Nyob zoo ib tsoom saib sawv daws, ntawm no kuv yuav coj peb mus saib ib qho thaum peb lub WhatsApp nws muaj npa ham hais lus tsis tau los yog peb hu tsis tau los peb npa thwm xiam tsis laib rau lawv na, es peb yuav kev khais li cas na ib tsoom phooj ywg. Ok, ntawm no peb tau rau hauv WhatsApp los, ces thaum peb lub WhatsApp yuav tawm los li no na, yuav tawm yam tom ntej kuv yuav qhia no na ib tsoom phooj ywg na. Thaum peb los txog ntawm no peb mus tau rau hauv lub liab liab no, peb tau rau hauv qhov kuv mais liab liab lub mais hauv no na. Tos me pliag na ib tsoom phooj ywg na. Peb nkag rau hauv no ces nws tawm li no los, nws tawm li no los ces peb yuav mus kev khais qhov no na, hais tias lawv kom peb ua li cas. Ib txhia nws muaj ob vib thi os, ib txhia ces ib txhia xov tooj ces nws tawm li kuv lub no, ho ib txhia ces nws tawm hais tias muaj ib qho tab qhaj phim qhov maj tshaij tos ni ntawd na. Ces lawv kom peb mus kev khais tom tab qhaj thiaj li los xa maj los hais lus los yog hu tau tej ntawd na. Ntawm no ces nws muaj ob vib thi no kev khais, ho lub vib thi ntawm no ces yog nej cov xov tooj tawm yam kuv lub no ces peb mus kev khais tom ntej no na. Qhab tom no ces yog tawm li no ces kev khais nyuaj nqaib zog na, yooj yim zog. Ho yog cov tsis tau paub ces kuj nyuaj nyuaj zog thiab, yog cov paub lawm ces yooj yim xwb na. Qhov no na qhab no nqaij nqaij xwb. Ho qhab nkag tom tab qhaj lub no ces nws nyuaj nyuaj zog me ntsis na, yuav tau mus nrhiav tom kav tab qhaj. Ces yus nyuaj nyuaj zog, yog koj paub ntawv ces koj thiaj li nkag yooj yim, yog koj tsis paub ntawv ces yus nyuaj zog na. Qhab tom thib ib yog qhov no na. Ces peb los taum rau hauv qhov dam nws kam toj no na. Peb taum qhov dam nws kam toj hauv no. Ces taum mus rau hauv ces nws tawm peb kab ntawv los li no ib tsoom phooj ywg na. Nws tawm peb kab ntawv los li no, ces nej mus lwaj, nej mus xaiv peb kab ntawv no na. Kab ntawv no ces yog qhab nab xab app ho phob khab diaum, phob khab ni no ces peb mus taum rau qhov kab thawj thawj na tsoom phooj ywg na. Ok, ces zaum no peb ua tas los ces peb rov qab los taum lub liab liab ntawm no, qhov kuv mais liab liab ntawm no, lub mais hauv no sim seb puas tau. Thov txim na, qhov no phim phaj me ntsis xwb. Peb rov qab nias ib lwm ntxiv na, li no ces tau na, ces nws hais lus li no ces tau lawm. Muaj vib nas this khiav no ces peb kho tau na tsoom phooj ywg na. Qhab tom no ces yooj yim no xwb, tawm peb kab ntawv xiav ntawd los ces nej taum kiag kab thawj thawj saud qhab nas ni xab app no ces tau na. Ok, ces txuas ntxiv ntawm no mus ces peb mus saib qhab tom thib ob, es peb yuav mus nkag tom kav tab qhaj mus kev khais na. Ces peb mus saib qhab tom thib ob na, mus tom kav tab qhaj tom no ces peb yuav kev khais li cas na ib tsoom phooj ywg na. Peb yuav mus nkag rau qhov twg thiaj li mus saib pom cov ntawd na. Ces peb mus nkag kiag rau hauv tab qhaj, tab qhaj xov tooj na ib tsoom phooj ywg na. Ces tam sim no peb los mus nrhiav hauv qhov tias app no na, app no na, lub app, lub ntawm no ces yog lub rau tag nrho peb cov program nyob hauv xov tooj na. Nkag hauv lub app no, tau rau hauv. Thaum peb tau los txog hauv no lawm ces peb los mus tau rau qhov tias kas caj kas app na. Kab thawj kiag na ib tsoom phooj ywg na. Tau kiag rau hauv. Ces tam sim no ces peb los mus nrhiav peb lub program hais tias peb lub app na, peb lub WhatsApp los yog app, WhatsApp hauv no na. Ob lub WhatsApp no lub twg los tau tib yam nkaus na. Kuv tau lub hauv qab. Thaum peb nkag rau hauv WhatsApp no lawm, ces nej los mus nrhiav qhov thib ib thib ob, kab thib ob qhov xim no na, qhov tias xim no na. Thaum peb tau los rau hauv no lawm ces nws, peb los saib hais tias ntawm lub mais no na, peb los saib ntawm lub mais no, lawv tias microphone na, peb los saib ob kab ntawv saum xiav xiav me saum lawv tias mej a nu nyaj no na. Mej a nu nyaj no ces peb muab taum rau qhov a nu nyaj na. Peb taum rau hauv lub mais mus hauv, peb mus taum rau qhov tias a nu nyaj no ces thiaj hais lus tau na. Ok, peb taum los rau hauv no na ces nws nyob rau qhov tias mej a nu nyaj no ces peb yuav muab pov rau kab thib ib saum no, a nu nyaj na. อนุญาตขณะนี้ ขณะมีการใช้แอป no na. Peb yuav tau los kab thawj saud. Peb tau los kab thawj saud no na. Nej sim saib no, tam sim no ces nws tsis pom nyob qhov ไม่อนุญาต hauv no lawm, nws nyob saum qhov อนุญาต saum no lawm na. Ces yog li no ces peb thiaj xa maj mus nias kaw lus rau lawv los yog peb txhua yam saum no yog nej muab pib rau qhov tsis อนุญาต hauv qab no ces nws puav leej siv tsis tau tib yam nkaus na. Ces txhua txhua hom li os. Ces yog peb muab coj los rau qhov tias อนุญาต no ces peb thiaj li xa maj hais lus tau, kaw lus tau, hu tau tej ntawd rau lwm tus na ib tsoom phooj ywg na. Yog nej muab nkag li qhov ntawm no ces nej yuav hais lus tsis tau na ib tsoom phooj ywg na. Ces qhab ntom thib ob los แก้ไขตัวตั้งค่า no ces tsuas muaj li no xwb na ib tsoom phooj ywg. Leej twg tsis tau nkag siab pes tsawg thiab xav nkag siab tshaj no no ces hu xov tooj rau kuv los yog sau ntawv rau kuv mam qhia dua na ib tsoom phooj ywg na. Kuv kuj qhia tsis tau zoo pes tsawg thiab, kuv paub li cas ces kuv lam qhia ntawd xwb ces nej siab ntev kawm mus nej thiaj li nkag siab na ib tsoom phooj ywg na. Yog tias daim video no nej saib tag muaj txiaj ntsig rau nej thiab no ho pab los ติดตาม kuv tus YouTube Mus Xyooj Channel thiab pab los caum kuv thiab no ib tsoom phooj ywg na, pab share rau lawv tej saib thiab kom thiaj li tau dab tsi nej thiaj tau nrog kuv kawm ua ke no ib tsoom phooj ywg na. Ho leej twg twb paub tshaj no lawm no ces tsis saib los tau thiab qhia rau hauv no peb thiaj tau kawm ua ke no ib tsoom phooj ywg. Ntawm no yog ib qho kev kawm me me xwb. Yog li ntawd peb mam sib ntsib dua lwm daim clip no ib tsoom phooj ywg na.